Reit o, Dwi'n agos iawn I Bryn Celli, achos ar diwedd nes I weld beth efo indication yn gallu dangos. Ond hwn ydi beth efo maes parcio. Ac felly does dim rhaid I fi poeni am hyn. Reit o, baradwy'n, beth dwi'n meddwl hwn, mae ganddyn nhw car peryglus eto. Gwerthus bod does ganddyn nhw dim llwybr ar y ochr wt neu ffordd. Ac gwerthus iawn. Ac achos beth sy'n dweud micros, mae ganddyn nhw lwyth o phantom cars. Lwyth o pethau fel phantom cars. Bosameg. Dyma'r un peth rhaid I fi dweud. A na chdi, ystafell gladdu Bryn Celli. Dyna ni, ystafell gladdu. Dwi'n mynd I dilyn o'r llwybr hwn. Dyna ni, ar diwedd. Dwi'n allan o ffordd. Gadael wt. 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 Ydy gair Hwngaric am ffordd. Diolch beth am hynna. Cysoniwch sipel. Again. Of course! Honor y can Tales of Evening efo can Azim Ashim. Mae'n dweud Egiatlan hosu gyfeswd Socasacyr. Egiatlan embe fi o sil ac yl I ben fi olni tryd. Wel, mae'n rhaid I fi ail dallan sefygel eto, ti'n gwybod? Achos nes I weld ar afon. Wel, oce. Gorsanos rwan. Bryn Celli I ddilla stafell gladdu. Ac achos yn ystod yr amser Neolithic neu amser carreg, dyma ble roedden nhw yn gadael meirw mewn hyn. A wedyn, mae'n yn lla hanesydol. Achos, os sy'n dod Rydydd Celtaidd, sef Llydaw, Cernyw, of course, Cymru mewn hyn, Iwerddon, yr Alban ac Ynys Manaw, mae yna lot o ystafell gladdu yn ystod oes Neolithic a pethau fel hyn. Ac just ar y mwyn rhoi bedd ar y bobl meirw. Ac o'n Llydaw, mae ganddyn nhw Ynys Bach yn enw Gefrinis. Dyma bell o Buriel. Ond yma, mae gen I ni Bryn Celli. Os ti'n meddwl am Stonehenge o'n Lloegr, ac hefyd Garnac o'n Llydaw, Gefrinis o'n Llydaw, ac hefyd lwyth o glyddau yn Iwerddon ac yn yr Alban. Ond yn Nghymru, mae gen I ni lot I ddangos, sef Bryn Celli ydy un o'r ein. Reit o baradwy'n, rhaid I fi fynd o rwan. Hwyl am o tro.